Енді сіздердің құрметтеріңізге Арман Бексұлан ағамыздың әніне жазылған Аллаға мадақ, пайғамбарға салауат деген тағы да бір илахи әнді орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Мәуліт мерекесі тағы да мүбәрәк болсын. Саған лайық барлық мақтау орапым сүйем шын Мейіріңнен үміт етейін Жоқтан барғып күл әлемді жаратқан иемсің Хақ жолыңмен жүріп өтейін Мәңгі тірі мұңы жоқ, серігі жоқ, мәні жоқ Жалғыз кемел қодырет Аллахым, Аллахым Саған ғана бас ордым, дінім ислам асыл дін Үмметімін расулдым, Я Рахман, Я Рахим Тумағанда Тулмаған пәғалла, әзгалла Тура жолға баста бізді, я Алла Мұхаммәд, Мұхаммәд Саллаллаху алейхи вәсәлләм, вәсәлләм Қазіреті Мұхаммедке айтамыз салауат Оған игі сәлемің болсын Пайғамбардан жеткен әлім біздерге аманат Бар жүректер иманға толсын Мәңгі тірі мұңы жоқ, серігі жоқ, мәні жоқ Жалғыз кемел қодырет Аллахым, Аллахым Саған ғана бас ордым, дінім ислам асылдым Үмметімін расулдым, Я Рахман, Я Рахим Тумағанда тулмаған пәғалла, ізгалла Тура жолға баста бізді, я Алла Мұхаммәд, Мұхаммәд Саллаллаху алейхи вәсәлләм, вәсәлләм Мұхаммәд, Мұхаммәд Саллаллаху алейхи вәсәлләм, вәсәлләм Мұхаммәд, Мұхаммәд Саллаллаху алейхи вәсәлләм, вәсәлләм الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين رحمة الله رزوز رحمة سيرجن أيوارمز الله رزوز